Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame kohast, kus me oleme Maa-ameti veebilehelt alla laadinud nüüd erinevad kaardiruudud, mis käsitlevad meie projekti ala. Ja need me laadisime alla siis LATS või LAZ formaadis. See LAZ formaat on kokku pakitud formaat, sarnaselt nagu me räägime ZIP või RAR formaadist. Kuid seda me ei saa lahti pakkida kasutades nüüd eelnimetatud tarkvarasid, mis siis ZIP ja RAR fail lahti teevad, vaid peame kasutama selleks eraldi seisvat tarkvara. Ja selleks võib siis googeldada, kuid enam levinud tarkvara selleks on lasszip.exe. Näiteks, kui ma googeldan kas siis lasszip või lasstools nimelist tarkvara, siis peaksin leidma sarnase veebilehe. Isegi kui see on muutunud, siis tegemist on vaba varaga ja saan selle siis alla laadida siit samalt veebilehelt või kasutades linki, mis on toodud ka õppmaterjalides. Nüüd need originaal kokku pakitud failid, mis on siis võetud Maa-ameti veebilehelt, sisaldavad endas erinevaid punkte. Lihtsaim näide on see, et osad punktid on saadud kui maapinna punkt ja osad punktid, mis siis kuuluvad hoonele. Samas osad punktid kuuluvad jällegi haljastusele. Nüüd Maa-ameti veebilehel on need punktid selles kokkupakitud faili ulatuses klassifitseeritud. Ja see võimaldab meil läbi viia filtreeringu, et välja võtta sealt ainult meile olulised punktid, antud juhul siis maapinna punktid. See läbi me räägime väiksematest andmemahtudest ja mis tahes tarkvaras kasutades on kindlasti see ka ressursse vähem nõudlik. Kui minna Maa-ameti veebilehele ja vaadata lähemalt aerolaserskaneerimise kõrguspunktide lisainfo, siis leiame siit ka, mis moodi need punktid on klassifitseeritud. Muuhulgas näeme, et maapind on klassifitseeritud numbriga 2. Ma võiksin ju selle LATS-faili lahti pakkida, kasutades eelnimetatud tarkvara, ja teostada filtreeringut näiteks kas või Excelis, kuid see on selgelt ajamahukam. Mistõttu veel kord ma kasutangi LASZIP nimelist tarkvara, mis on leitav LASZTools koosseisust. Olles alla laadinud LASZTools töövahendi ja seejärel liikudes siin alamkataloogis bin nimelisse alamkataloogi ja otsides siit nüüd LASZIP.exe, siis seda ma hetkel ka kasutan. Ja see on siit hetkel ka välja kopeeritud mul teise kataloogi, et oleks lihtsam kasutada. Aga see ei oma nagu väga suurt tähtsust, et kas nüüd see siit välja kopeerida või mitte. Igal juhul olen ma selle lisanud hetkel siia samasse kataloogi, kus on ka minu originaal või kokku pakitud failid. Ja ma näen, et kuna need on kokku siin mul 12 tükki, siis kokku on need cirka peaaegu 3 gigabaiti. Võib eeldada, et kui ma nüüd ei filtreeri ja need lihtsalt lahti pakiksin, siis me räägiksime siin võib-olla 15 gigabaitist. No umbes nii, sõltub. Igal juhul on mulle oluline, et ma filtreerin siit välja ainult maapinna punktid ja salvestan selle juba kui LAS-fail, LAS-fail. Ehk siis LAZ on kokku pakitud ja LAS on lahti pakitud versioon, mida ma põhimõtteliselt saan avada ka näiteks tekstiredaktoris või Excelis. Käivitan LASZIP nimelise tarkvara ja sellel tarkvaral on ka kasutajaliides. Ehk siis ma ei pea kasutama käsurida, vaid oman kasutajaliidest. Ja see töö hakkab peale järgmiselt. Kõigepealt ma klikin siin vasakul pool Browse-nupul ja kuna minu LASZIP fail on samas asukohas, kus ka failid, mida ma tahan lahti pakkida, siis ma näen automaatselt siit ka neid kõiki LATS faile. Et see teeb töötamise mugavamaks. Ja seejärel ma hakkan lihtsalt lisama nüüd siia ülemisse kasti neid faile, mida ma soovin parasjagu konverteerida, filtreerida. Teen topeltklõpsu sellel failil, lisatakse siia ülemisse aknasse. Täpselt samamoodi ma saaks lisada ka järgmiseid ja ma näen, et need ruudustikud justkui siis paiknevadki üksteise kõrval. Kui ma tahan kustutada, siis ma kasutan delete klahvi. Sellepärast, et siin näites ma hetkel konverteerin korraga just selle ühe faili, kuid võiksin teha korraga ka mitu faili. Video lõppedes ma näitan tegelikult, et lõpppunkt on see, kus mul nendest 12 failist on 12 faili lõpuga LAS. Nüüd järgmine samm on filtreerida sellest kokkupakitud failist ainult maapinnaga seotud punktid, sellepärast, et neid ma antud juhul tahan kasutada. Kui ma kasutaksin mõnda muud punktipilve, siis alati ei pruugi see klassifikaator seal küljes olla, mistõttu alati ei ole see niivõrd lihtne. Kuid Maa-ameti andmetes see klassifitseerimine on tehtud. Seega ma kasutan siin filter valikut, seejärel file classification or return,
ütlen keep classification ja eelnevalt nägin, et selleks numbriks, mida ma tahan alles jätta, on number 2. Klikin add. Nüüd juba fokuseerin end paremale poole. Saan seerel märkida, kui palju arvuti ressursse kasutatakse konverteerimisel. See mõjutab lihtsalt aega, mille vältel see konverteerimine tehakse. Ehk siis saan klikkida siin pluss märgil ja saan valida, et näiteks kasutatakse kõiki protsessori tuumasid. Hetkel jään 4 tuuma juurde. Nüüd kindlasti on oluline ka, kuhu need failid salvestatakse. Klikin siin pluss ikoonil, seerel on siin direktori. Klikin kolmel täpil. Ma näen, et hetkel ma olen e-kettal, aga mind huvitab c-ketas. Klikin nupul Change ja nüüd otsin üles asukoha, kuhu ma soovin salvestada seda lahti pakitud versiooni, mis on ka ühtlasi filtreeritud. Minu näites on see sama asukoht, kus ka need Lats failid. Kasutades Use Current ma näen tegelikult seda rada, mis siis lahti hargneb. Nüüd siin all osas ma näen, et tulemuseks on Lats file, ehk siis Lats laiendiga file. Alternatiiviks oleks teksti file, ASCII tüüpi. Aga jään siis Lats faili juurde. Ja nüüd klikin lihtsalt decompress ja lisaks omakorda start nupul. Seejärel asutakse seda valitud Lats faili või Lats faile filtreerima ja seejärel ka salvestama igat valitud faili omaette Lats failiks. Seda Lats faili me saame seejärel juba kasutada teistes tarkvarades, et neid näiteks omavahel kokku kleepida ja konverteerida omakorda formaati, mis on kasutatav meie projekteerimise või disainiga seotud tarkvarades. Olgu võibolla ka seda märgitud, et mõned tarkvarad võivad ka seda kokkupakitud kujul juba suuta avada, kuid veel kord meie teine põhieesmärk siin näites oli filtreerida andmeid. Selle lihtne näide, kuna töö on lõpetatud, vasta dialog sulges, võin sulgeda ka LastZip akna, ja näen, et sellesse samasse kataloogi on nüüd tekitatud üks Lats fail. Enne oli selle suurus 300 megabaiti, nüüd üle 500, kuid veel kord see fail on sellepärast suhteliselt vähe suurem, kuna me ka filtreerisime. Kui ma ei oleks teostanud filtreerimist, oleks minu Lats fail antikul olnud ilmselt circa 1,5 gigabaiti. Ja mitte, et see faili suurus oleks probleemiks, aga pigem probleemiks see, et kui ma siis tahan omakorda kasutada kindlat tüüpi punkte või andmeid maapinna objekti loomiseks, siis oleks see probleemiks. Mis tõttu ma selle sammuga tegin ja täpselt samamoodi võiksin ma teha siis ka ülejäänud failid, saan korraga nad panna töösse ja selle lõpptulemusel oleks kokku minu näites 12 faili, mis kõik on Lats failina, mis on filtreeritud maapinna punkti suhtes ja neid faile ma juba kasutaksin edasises tarkvaras, et need ette valmistada omakorda InfraWorks tarkvara jaoks maapinna loomiseks. Täpselt samamoodi me saaksime käituda ka mis tahes muu punktipilve suhtes, kui need on kokku pakitud kujul. Lihtsalt me peame teadma, kas nad on klassifitseeritud või mitte. Kui ei ole, siis ilmselt peame kasutama kogu punktipilve ja seejärel juba InfraWorks tarkvaras püüdma nendega midagi ette võtta ka filtreerimise tähenduses. Filtreerida on võimalik ka näiteks Autodesk Civil 3D tarkvaras, ehk siis kui mul on see Lats fail lahti pakitud Latsiks, veelkord antud näitest circa 1,5 gigabaiti, aga see sõltub, kas on tegemist madallennu failiga või mitte, ehk siis kas on tihedam punktipill või mitte. Et mul on võimalik ka seda filtreerida Civil 3D tarkvaras või ka mõnes muus tarkvaras, kuid veelkord kasutades antud juhul Lats Tools töövahendeid on seda teha oluliselt kiirem ja efektiivsem. Siit liigume juba edasi Autodesk Recap tarkvarasse, kuhu me võtame need punktipilved sisse ja teeme sellest ühe tervikliku faili, mida omakorda saame kasutada InfraWorks tarkvaras.